Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu no Esteriór, asina deklarasaun entre família traballadór timoroan na'in 297, ne'ebé atu bá servisu iha Austrália. Serimónia asina deklarasaun entre SEFOPE ho família traballadór ne'e hala'o iha salaun INFORDEPE Dili, tersa-feira, loron 4 fulan Outubru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, iha nia diskursu hateten, ho esforsu tomak mak iha fulan Marsu tinan 2022, Governu Austrália loke fali dalan ba timoroan sira servisu iha Austrália, husi fulan Marsu to'o fulan Outubru tinan ne'e, hamutuk 1830. Ho esforsu tomak, iha 2022, iha fulan Marsu, sira loke dalan ba fali timoroan ba servisu iha Austrália. Foin mak husi Marsu mai to'o agora Outubru, dia 4 de Outubru, 1830. Baku liman lai ba governu Austrália. Para husi prosesu sira-ne'e hotu, katak buat barak, ha'u ho ha'u-nia ekipa téknika halo servisu, fornese ba ita-boot sira nu'udar joven. Ami-nia esforsu mak ida-ne'e. Maibé iha balu la kontente ho ami-nia servisu. Sei lori ami ba keixa iha parlamentu. Lori ba keixa. Ha'u hatete ba ha'u-nia alin sira. Ema ko'alia dehan katak ami haruka ami-nia ema mak bá servisu iha Austrália. Na realidade, evidénsia hatudu, iha eleisaun, KHUNTO nia ema iha Austrália ida de'it. Ne'ebé, lalika ko'alia buat ne'ebé mak todan tau iha ami-nia leten. Ha'u ho ha'u-nia ekipa, ha'u-nia ekipa sira-ne'e kór la hanesan. Ha'u mak mai husi polítika, maibé ha'u-nia ekipa sira-ne'e tuur hela oin ne'e hotu. Partidu boot sira-ne'e ema mak envolve hela. Fretilin mós iha, CNRT mós iha, PD mós iha, sira hotu-hotu iha laran. Diretór sira-ne'e mesak líder polítiku sira ne'ebé mak kór la hanesan ho ha'u. Maibé, ami-nia servisu mak ne'e objetivu ida de'it. Servisu ekipa, servisu ba nasaun, serví ba rai ida-ne'e, la'ós serví ba ema ida. Reprezentante Governu Austrália, Suzy, sente kontente hodi dehan mobilidade laborál importante tebes tanba Timor-Leste balun ba Austrália. Programa ne'e hanesan oportunidade úniku ba ema Austrália atu estuda kona-ba Timor-Leste nia ema sira. Ohin, ha'u kontente tebes hodi reprezenta Governu Austrália nian. Mobilidade laborál importante tebes ba Austrália, tanba bele ho ekonomia Austrália nian. Programa ne'e mós fornese oportunidade úniku ba australianu sira atu estuda kona-ba Timor-Leste nia ema no kultura. La'ós australianu hotu-hotu iha oportunidade hasoru timoroan sira. Ha'u husu ba ita-boot sira atu nakloke hodi harii ligasaun no komunidade lokál ida, ne'ebé ita-boot sira hela no ajuda komunidade lokál sira aprende kona-ba ita-boot sira nasaun no kultura. Ha'u hatene katak sira sei apresia oportunidade ne'e. Ha'u entuziazmu tebes atu haree ita-boot sira fila no rona kona-ba imi-nia esperiénsia sira. Ha'u mós haree ba oin kona-ba impaktu pozitivu ita-boot sira harii futuru ne'ebé di'ak ba ita-boot no família sira no mós kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Nia husu ba timoroan sira atu prepara fíziku, mentál no abilidade. Nia mós dehan kompañia sira iha Austrália apresia timoroan sira-nia atitude ne'ebé di'ak, abilidade, vontade no esforsu servisu maka'as, maske hasoru servisu todan. Partisipa iha serimónia asina deklarasaun ne'e, Diretór Jerál SEFOPE, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signi Sandrawati, inan-aman no konvidadu sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.